Marina, dostım, baxıtlı bol. Birim aǵa, birim anamsız, birewlerim qurdas qatarsız, saǵınıshta júrgen watansız, alıstaǵı tuwısqanlarım. Saǵınıshta júrgen watansız, alıstaǵı tuwısqanlarım. Alıp joldas bálent namısın, alıp júrip eldiń alǵısın. Sátli bolsın baslar hár isi, alıstaǵı tuwısqanlarım. Alıp joldas bálent namısın, alıp júrip eldiń alǵısın. Sátli bolsın. Tuwısqanlar qara kózlerim, bawırlarım, tuwısqanlarım. Tuwısqanlar qara kózlerim, bawırlarım, tuwısqanlarım. Sapar etsem hár jer, hár elge, kúlimleysiz qonaǵım keldi. Maqtanaman sizlerge hárdem, alıstaǵı tuwısqanlarım. Sapar etsem hár jer, hár elge, kúlimleysiz qonaǵım keldi. Maqtanaman sizlerge bárdem, alıstaǵı tuwısqanlarım. Qutlı kelsin hár kún, hár dem, qutlı kelsin bul jol qádem, Qaraqalpaǵımnan sálem. Alıstaǵı tuwısqanlarım. Qutlı kelsin hár kún, hár dem, qutlı kelsin bul jol qádem, Qaraqalpaǵımnan sálem. Alıstaǵı tuwısqanlarım, alıstaǵı tuwısqanlarım. Raxmet. Kesh jarıq. Assalawma áleykum, áziz xalqım, assalawma áleykum, áziz miymanlar. Minekey, bes qalanı bir bolǵan Qojalar elimizde, minekey, Nawrız toyxanamızǵa xosh kelipsizler deymiz, mine. Olay bolsa, búgingi jaslar toydı baslawǵa ruxsat etkensizler, aǵayin tuwısqanlar, mine. Bul zaman bir baǵı-bostan bir zaman. Bul zamanda óskenime ırzaman. Tórt jastıń ullı baxıt toyında oynap kúlip yoshlanayıq bir zaman. Zamanım bir, biz bárimiz zamanlas. Toyǵa keldi qurbı-qurdas, awıllas. Kel, kelinshek, tórimizden orın al, baxıt bolıp aramızǵa aralas. biyiktiń bárha shıńına órley beriń, kelinshekler. Olay bolsa, Ǵayrat jannıń qolınan uslap, marhamat, hám de Talǵat jannıń qolınan uslap, marhamat, kelinshekler, tórley berińiz. Kenekew kiyatır, kelinshekler kiyatır. Ornımızdan turamız, esikke qaray moynımızdı buramız. Xoshametler, toy shappalaq uramız, qáne. Ǵayrat, Biybi, Talǵat, Madina, xoshamet! Kelin-kúyewlerdi ortaǵa alıp, oyın-kúlki menen kútip alayıq. Kelin-kúyewlerdi ortaǵa alıp, oyın-kúlki menen kútip alayıq. Eki jastıń baxıt toyın oylasın, qutlı bolsın toylarıńız, ey doslar. Eki jastıń baxıt toyın oylasın, jáne bolsın toylarıńız, ey doslar. Ashıń, ashıń aranı, shertli sazlı namanı. Kenekew kiyatır, baxıtlı kelinshekler kiyatır. Ǵayrat, Biybi, Talǵat, Madina. Xoshamet! Toyxanada gózzal qızlar bar eken, oy, gózzallıqqa bir-birinen bay eken, oy. Toyxanada gózzal qızlar bar bolsa, toyxanamız gúllenedi hár dayım. Toyxanada gózzal qızlar bar bolsa, gúllenedi toyxanamız hár dayım. Eki jastıń baxıt toyı toylansın, qutlı bolsın toylarıńız, ey doslar. Eki jastıń Shappalaq esitilmey atır, aǵayinler. Ay, áne, áne, jańa yaqshı, minekey, настроение boldı, aǵayinler. Настроение kótereyik, bul toy deydi, aǵayin, tuwısqanlar, áne. Kóz tiymesin, mine, raxmet, Quday sıylasın, otırıwǵa ruxsat etemiz, aǵayinler, sizlerge. Kenekewlerdi ózleriniń sıylı-sıylı stolınıń aldına mirát ettik, kóz tiymesin. Al endi, aǵayin, tuwısqanlar, endi búgingi, mine, jaslar toyın ashıp beriw ushın húrmet penen, izzet penen mikrofon janına kenekewimizdiń ata-anaların ortaǵa mirát etip qalamız. Atpa-at, olay bolsa, Ǵayratjan hám de Talǵatjannıń ata-anası, búgingi toyxanamızdıń iyesi bolǵan Keńesbay aǵa hám de Zliyxa anajanımızdı shaqırıp qalamız, qáne. Kelinjanımız Biybiniń, minekey, ata-anası, búgingi toyxanamızdıń bas quda-qudaǵayları, quda tabadan bolıp kelip atırǵan Yaqıp aǵa, Sveta apa, jáne de, minekey, Madinanıń, minekey, tuwısqanlarımız, ata-analarımız, Dáwletbay aǵa, Áliyma apamızdı mirát etemiz. Kenekewimizdiń murındıq ata-eneleri Maxmud, Dilbar, jáne de murındıq ata-enesi Maxmud, Arıwxan, atı atalǵan jas úlkenlerge de bir shappalaq uramız, aǵayinler. Hámmemizdiń jas úlkenimiz bar, aǵayinler. Xoshamet, xoshamet, xoshamet. Ata-analar, keleyik, qáne, toydı baslap jibereyik, qáne, toy bolǵannan boları qızıq deydi. Raxmet. Al endi, aǵayin tuwısqanlar, endi az-maz tınıshlanamız. Jas úlken ata-analarımız tilek-tilewleri, xoshametlep, qollap-quwatlap otıramız, qáne. Stulchikti alıp jiberesiz be? Iltimas, stulchikti. Iltimas. Awa. Jáne bir stulchik ákel, apajanımız kelsin, mına. Jáne bir ájapamız kelsin, otırsın. Ájapa, qudaǵay, kelińiz, qasında otırıńız. Anajan, kel, anajan. Húrmetimiz bar, jas úlkenler, kelińiz. Anajan, kelińiz. Awa, anajan, otırıp alıńız. Al, harmań deymiz, aǵalar, aǵalar, altın jaǵalar. Sizler bolmasańız, kim bizlerdi bahalar? Harmań deymiz, jeńgeler, jeńgelerge kim bar teńgeler? Sizler bolmasańız, aǵalarıma kimler sán berer? Harmań deymiz, iniler, aǵalap izden júgirer. Sizler bolmasańız, kim bizlerdi kózge iler? Harmań deymiz, aǵayin-tuwısqanlar, jora-joldas, qurbı-qurdas, qońsı-qoba, quda-qudaǵay, klaslaslar. Sizler bolmasańız, búgingi toyımızǵa kimler keledi dep, toyǵa barsań, burın bar, burın barsań, álbette, jas úlken ata-analarımızǵa toyxanamızda óz ornı bar deydi. Toylar oń bolsın. Eger toydıń jaǵası, búgingi toyxanamızdıń eń bas quda aǵası Yaqıp aǵamız búgingi toyımızdı ashıp beredi. Minekey, aǵamızdıń, Keńesbay aǵamızdıń ruxsatın aldıq. Toylar oń bolsın. Quda 1000 jıllıq, kúyew 100 jıllıq dep atırmız. Qudaǵaylıq 1500 úlken. Ilayım, quda-qudaǵaylıǵıńız altın jınjırday bekkem bolsın. Marhamat. Mine, toyımızdıń sebepshi bolǵan mına balalarımız, Ilayım, qosıqlarıńız, qosıqlarıń. Úrli-shúrli bolıń, baxıtlı bolıń, taxtlı bolıń. Sol xızmetlerińiz eki jaqqa birdey bolıp, el-xalıqqa sol hadal xızmetler bola beriń. Ilayım, sol ne qılaymız? Mına otırǵan qonaqlardan báriniń úyinde usınday jaqsı kúnlerge barayıq. Ilayım, sol hámmege de usınday toylar bola bersin. Dinastiyadiń bári usınday toylar bersin. Baxıtlı bolıń, balalar. Ne degen shapalaq mınaw, hey, ne degen shapalaq, oyan, xalqım! Bunday es joq, úyde ós joq degendey, aǵayinler. Shapalaq qılayıq, hámme waqıtta настроение bolsa, hámme zat boladı deydi, aǵayinler. Al endi, mine, quda aǵamız bir yaqshı ájayıp toy tilegin bildirdi. Raxmet, Yaqıp aǵa, baxtımızǵa saw bolǵaysız, mine. Alla dárgayında qabıl bolsın. Endi Dáwletbay aǵamızdan esitemiz. Dáwletbay aǵa, taza jıllar kelip atır, oń bolsın. Shańaraqqa dáwlet kelsin. Búgin toyxanamızǵa Dáwletbay aǵamız keldi. Hámmeniń shańaraǵına dáwlet kelsin, qáne. Toylar oń bolsın, qáne. Marhamat. Assalawma áleykum. Búgingi toyǵa jıynalǵan miymanlar, bul toydıń sebepshisi jaslar. Qudayım baxıtlı qılsın, baxıt bersin, taxtı bersin, úrli-shúrli bolıp, ózinen ónip, ózinen óssin. Qudayım sol júzlerinde kúlki bolsın, hámiyshe qapashılıq kórmesin. Sol baxtıńızǵa aman bolıp, sol xızmetlerińiz teńdey eki jaqtan júre bersin. Qudayım sol minekey, elge, xalıqqa dasturxan jayıp atqan Keńesbay aǵamızǵa, Ziliyxa qudaǵayımızǵa sonday bir miyrimli, belsendi kelin bolıń. Hámmeniń úyinde usınday otırǵan qara kózlerdiń úyinde usınday jańalıqlar bola bersin. Qudayım toy bola bersin. Bıyılǵı 22-jılıńız qutlı bolsın. Taza jıl bir hámmege baxıt alıp keletin jıl bolsın. Baxıtlı bolıń. Ózleri shapalaq ura qoyayıq pa? Qol tiymey tańsaydı da, ana, eki qasıqtan, mine. Ózlerimiz qızdırıp turayıq, mine, videokamera, operator jigitler aldımızda, fotoapparatlar, telefonlar. Raxmet, mine. Dáwletbay aǵa, endi sır bolmasın, sır bolmasın da, armiyaǵa bardıńız ba? Armiyaǵa. Qayaqta служить ettińiz? Приморский край. Приморский край. Приморский край, группа поддержка. Opmay, opmay. Oy, ol waqtında Rossiyada, ya, Rossiya, Mongoliya, Koreya, Germaniyada bolǵan, kóz tiymey uqsap turıptı. Служил deydi, raxmet. Al endi kópten kútken waqıt, kópten kútken baxıt dep endi Keńesbay aǵamızdan esitemiz, aǵayinler. Áke janım dárman bolǵan, ul-qızlarına pana bolǵan, mine jetiptir ármanına, tilek aytajaq altın balalarına, altın kelinlerine. Toylar oń bolsın, aǵajan. Mine, assalawma áleykum, xalayıq. Mine, toyǵa jıynalǵan, mine, búgingi toydı baslap atırmız. Minekey, biziń balalarımız, Qayrat balamız, Biybi, Talǵat, Madina, mine, qosqan menen qosa barsın, balalar baxıtlı bolsın, úrli-shúrli bolsın. Mine, Yaqıp qudamız menen quda bolamız, mine, usınday qılıp adamlar menen tanıstırıp, bizlerdi jaqınlasıp, aǵayin qılıptı. Raxmet balalarımızdan, minekey, balalar baxıtlı bolsın, úlken shańaraq bolsın, úrli-shúrli bolsın. Sol toylarıńız toyǵa ulassın, hámmeden usı jaqsı jete bersin. Baxıtlı bolsın. Keńesbay aǵamızdıń gruppa podderjkaları bar ma? Layk basayıq! Layk, layk, qánekey. Podpischikler bar ma? Mına jaqtan esitilmey atır, podpischikler. O, mına jaqta aǵayinler, podpischikler. Podpischikler нормально bolıp kiyatır, Keńesbay aǵa. O, raxmet, toy oń bolsın deymiz, qáne. Al endi mine, ákejanlarımızdan bir qatar tilek esitip kiyatırmız, sonıń qatarında крёстный отец deydi Rossiyada, biziń qaraqalpaqta murındıq ata deydi. Murındıq atanıń jolı ullı boladı deydi. Eń jaqsı kórgen insandı saylaydı eken murındıq ata, murındıq apa qılıp. Hám de dáwleti júrgen insanlardı saylaydı. Qudayım dáwletlerińiz assın, dáwletlerińiz tassın. Sizlerge de balańızdıń, qızıńızdıń toyı oń bolsın. Bir tilek bildirseńiz, marhamat. Endi balamız Qayrat, kelinimiz Biybi sol baxıtlı shańaraqlardıń biri bolıp jetise beriń. El soraytınday kelin-kúyew bolıń. Sol Talǵat, Madina, baxıtlı bolıń. Toylar oń bolsın, jezde. Ashpa. Raxmet, qáne, xoshamet bolsın, qáne, mine, Qayrat, Talǵattıń murınǵa tası Mahmud. Ekewi de Mahmud eken, sol Mahmudtıń atınan bir Mahmud aytıp atır, kóz tiymesin endi. Qazaqstannan поздравить etip atır, kúni menen telefonnan. Прямой efirden shıǵıp atırıptı, qánekey. Toylar oń bolsın deymiz, qáne. Al endi anajanlarımızǵa náwbetimiz keldi. Anajanlar, baxtımızda saw bolǵaysızlar. Adam adam bola beredi, anıq, ol adam bolmawı múmkin, ana mehrine toymasa qanıp deydi. Olay bolsa, eki qudaǵay kelisip alayıq, qánekey. Sveta apa hám de Áliyma apa, qaysısıńız jası úlken? Sveta ma, Áliyma ma? Ruxsat berip atırıptı. Toylar oń bolsın, Áliyma anajan. Arqayın otıra ber, otıra ber, otıra ber, otıra ber. Otıra ber, búgin xızmettemiz. Házir divan ákelemiz. Otıra ber. Otıra berse, anajan, ne óyteseń? Ne, arqayın bir dep turıp, krutoy iske, toylar oń bolsın. Anań bolsa gúldey júzi jaynap turǵan, háyyiw aytıp, búlbil qustay sayrap turǵan. Anajanlarımız altın besik terbetkende, kúnniń kózi anajanlar sizge qarap kúlip turǵan deydi. Toylar oń bolsın, marhamat. Mine, búgin, assalawma áleykum, usı toyǵa jıynalǵan miymanlar. Búgin mine, kúyew balamnıń, Talǵattıń, qızım Mádinanıń baxıt toyına jıynalıp otır ekenbiz. Baxıt tileymen. Úlken shańaraqlardıń biri bolıp jetilsin. Sol baxıtlı bolsın. Aǵayinler, quda-qudaǵaylardıń húrmetine de bir qol shapalaq urayıq, iltimas sizlerden, mına shapalaq bесплатно, aǵayinler. Mına stoldıń ústindegi zatlardıń bárshesiniń aqshası tólengen, aǵayinler. Soǵan hám shúkir eteyik, erteń buǵan jáne problema ketse, onnan keyin waqıya dep qalasız, aǵayinler. Toylar oń bolsın, endi Sveta anajan, baxtımızda saw bolǵaysız, mine, toylar oń bolsın, qáne. Anam, anam degizgen, qaymaq mayın jegizgen. Aynalayın anamnan tún uyqısın tórt bólip, altın besik terbetken anajan deydi. Toylar oń bolsın. Minekey, usınday bir yaqshı, mine, baxıtlı toyında gúwası bolıp atırsız, qáne. Eń baxıtlı ata-analar sizler bolasızlar. Eń baxıtlı hám de bay ata-ana bul sizler bolasızlar. Usınday ul-qızlarıńızdıń, minekey, baxıt toyında otırsızlar. Ele de ármanıńız bar shıǵar. Jetise bergeysizler. Aqlıq shawlıq súye bergeysizler. Marhamat. Молодец, raxmet. Mına eki jas baxıtlı bolsın. Toylar oń bolsın. Quday baxıtlı bolsın. Óni óssin. Mına jigitlerimizdiń bári toylar. Qutlı bolsın toylar. Oń bola bersin. Xoshamet, aǵayinler, shapalaq. Raxmet, anajanlar, baxtımızǵa saw bolǵaysızlar, hámiyshe, Qudayım sol máńgi jasap, úydiń sáni, eldiń sáni, shańaraqtıń sáni, dasturxannıń sáni, bul sizler bolasızlar, ata-analar, baxtımızǵa saw bolıńlar, qáne. Al endi anajanımız, Zliyxa anajanımızdan esiteyik, qáne. Toylar oń bolsın. Uzaǵında otqay. Qız balaǵa júzik bergim keledi, toyxanaǵa qızıq bergim keledi. Anańa ne bereseń, ne bereseń dep sorasańız, júregimdi úzip bergim keledi deydi. Baxtımızǵa anajanlarımız saw bolsın, marhamat. Assalawma áleykum, ne qalay? Bizlerdiń Qayrat balam, Biybi kelinim, Talǵat balam, Mádina kelinniń, qos kelinniń toylarına kelip otırǵan ekensiz, bárińizge raxmet. Quday usı eki jastıń baxtı hesh waqıt jatpasın. Qudayımnıń bergen waqıt boslıǵında Qudayım hámme, mına qudam Yaqı, qudaǵayım Sveta, Dáwletbay qudam, Áliyma qudaǵaylarım aldında, mine, ákem, Keńesbay, anam Zliyxanıń atlarında Qudayım oynap, kúlip júre bergeysizler. Qudayım eń jaqsı tileklerdi sizlerge tilep qalaman. Qudayım, usı kelip otqan aǵayinlerdiń bárine, qońsı-qoba, bárine raxmet aytaman. Toylarıńız toylarǵa ulassın, Qudayım sizlerdiń shańaraǵıńızda da usınday qos kelinniń toyları bola bersin. Hámmeńizge raxmet, Qudayım baxıtlı bolsın usı eki jaslar. Ox te! Shapalaq demeseń-aq, группа поддержка. Aǵa, ne boldı mınaw? Birinshi adam bolıp ketken joq pa eken? Házillesip atırmız. Makka Madinaǵa barıp neteyin, úyimniń tórinde otırǵan Kabam. Tájim etip mańlayıma súrteyin, siz basqan topıraqtı, mehriyban anam, deydi. Anajanlar, saw bolıń. Al endi murındı apası Arıwxan. Toylar oń bolsın, mine, Maxmudtıń atınan bir yaqshı toy tilegin bildirińiz, qáne. Eldiń awzına elek tut bolmas, nandı shaynemay jut bolmas. Usınday mıńlıq ata-enesi dollar menen evroǵa da satıp alıp bolmas deydi. Maxmud, Arıwxan, marhamat. Talǵat, Mádina, ómirińizde baxıt toyıńız bolıp atır eken. Qudayım baxıtlı qılǵaysın. Ózlerińiz de ósip óngeysiz, keń qartayǵaysız. Sizlerge de baxıt. Baxıtlı bolıń. Qol shappalaq urǵan aǵayin-tuwısqanlardıń úyine Alla taalaǵa nurı túskey. Shappalaq urmay otırǵan aǵayin-tuwısqanlardıń úyine urı túskey. Qol shappalaq urǵan qızlarımız turmısqa shıǵıp ketkey. Shappalaq urmay otırǵan qızlarımız otırıp qalǵay. Qol shappalaq urǵan jigitlerimizdiń júretin qızları bankir bolsın. Shappalaq urmay otırǵan jigitlerimizdiń júretin qızları vampir bolsın. Qol shappalaq urǵan atalarımızdıń pensiyası kóbeyip ketsin. Shappalaq urmay otırǵan apalarımızdıń pensiyası kúyip ketsin, degen eken bayaǵıda kúygennen aytqan eken ǵoy. Ata-babalarımız hámmesin aytıp ketken. Aǵayinler, búgingi toyımız ashıldı dep járiyalaymız. Kelin-kúyew, kelemiz, ata-analarımızdı qayta-qayta hárekley bermeymiz. Ózlerińizler kelesizler, sóytip ata-analar mańlayınan shorpa-shorp etip túsemiz, qáne. Qaraqalpaqtıń shorpa-shorpı jaqsı deydi. Maestro, kelin-kúyew, kelemiz, qáne. Usı jerde estelikti súwretke túsiremiz, súyip alıń. Mańlaydan súye beriń. Házir kóp súye beriwge de bolmaydı. Karantin. Anajan, Áliyma apa, otırıńız. Estelikti súwretke túsip alayıq, qáne. Kelin-kúyewler, keliń, qáne. Papa, mamanıń qasına barıp turıp alıń, qáne. Anajanımızdıń qasına bar, qáne. Baxıtlı bolǵaysızlar bunday. Mine, ata-analar sıylap atırıptı, sizlerdi Quday sıylasın. Ata-ananıń bar waqtında qádirine jeteyik, aǵayinler. Sol gezde ata-ananıń ómiri uzaq bolatuǵın, aǵayinler. Estelikti súwretke túsip alıń, mine, foto keldi. Срочно, мощно, sıpatlı, оригинальный. Mine, HD formatta, házir fotolar rawajlanıp ketti. Papalar, keliń, qáne. Al, kelin-kúyewlerge ruxsat beremiz. Qáne, xoshamet, qáne, maestro. Sawǵaladı ma? Bere qoy. Sveta apamızdı, qáne, qudaǵaydıń altın saqıynaları, altın júzikler, обручальный кольцаlar. Qabıllaymız. Áne. Qayrat. Boldı dep tur em. Qayrat, endi mına обручальный кольцаnıń maǵanasın aytıp ótsek, endi sen basqa qızlarǵa shoshatama degen belgi beredi. Kelinjan, чужой balaǵa kúlme degen belgi beredi. Kelin-kúyew, ornıńızǵa baramız. Xoshamet, qol shapalaqlar astında. Talǵat, Madina, kelin-kúyewler. Qayrat, Biybi. Stollarımızǵa baramız. Lenta kiyatırǵan qızlar bar ma? Lenta kiyatırǵan qızlar bar ma? Ata-analar, raxmet. Ruxsat endi sizlerge. Al endi ájayıp sawǵa salamları Talǵat hám de Madinanıń, mine, tuwısqanlarınıń atınan, Áliyma qudaǵaydıń atınan, mine. Sawǵadan qabıllap qalamız. Обручальный кольцаlar hám de altın sırǵalar. Altın troslar, áne. Maestro, dush. A, ne dush? Qıstıń kúni dush dep qoysa, marhamat, mine. Xoshamet. Maestro. Давай, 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 давай. Hey! Áne, обручальный кольца. Jeńgesi súwretke túsip al sol jerde. Jeńgesiniń sawǵası bar eken arnayı. Raxmet. Al endi, olay bolsa, endi shampanskiydi ashayıq, meniń qızlarım tayın turıptı, mine, kóz tiymesin. Hámmeńiz de qayshı bola bersin, yaqshı ma? Jáne talasıp qalmań, meniń qızım qıyıw kerek dep. Onday emes, bayaǵı zamanda sonday edi, yaq, qayshını mınaǵan ber dep, onday emes. Hámme de qayshı bola bersin, zıyan joq, yaqshı ma? Lentanı kesip bolıp, kitti qıyıp, úyge alıp qaytsaq boladı, ol jaqsı niyet. Yaqshı ma? Lenta alıp qaytsań, может быть, papań lotereyadan utıp ketip, mashinada lenta baylap keliwi múmkin. Sol ushın lentanı alıp qaytıwǵa háreket etiń, mine. Shampanskiydi ashayıq, qáne. Qayrattıń jan jorası bar ma? Shampanskiydi ashayıq. Ya, Talǵattıń jorası asha ma shampanskiydi? Qálegenińiz, oylasqan halda. Talǵattıń jorası bar ma? Qayrattıń jorası bar ma? Qaysısıńız? Birewińiz asha ǵoy, kelsin. Baǵana 10 sanamay-aq qoy, jeti sanasań, shampanskiy ashıladı dep edi. Kettik, qáne. Xoshamet. Lotereyamız qoysın. Oy, eki jorası, eki shampanskiy. Qosalaq toy. Kettik, qáne. Давай, группа поддержки, shapalaq esitilmey atır. Ayqay-shuw, baqır-shaqır qayda? One, two, three, four, five. Ein, drei, zwei, vier, fünf. Shayqaymız, shayqaymız, arasında bayqaymız, Qurban aǵa, sındır, один. Молодцы, красавчики. Raxmet. Shampanskiy degen. Al endi mine, bir-birinen gózzal, bir-birinen shiyrin úyleriniń erketayları. Ay, tınısh turıń házir. Ay, qızlar. Ay, qızlar, tınısh turıń. Tártipli qızlar tınısh turıw kerek. Tanısıp qoyamız ba? Olay bolsa, mine, sup-sulıw qızlarımız benen tanısamız, mine. Как тебя зовут? Как тебя зовут? Меня зовут Гульнура. What is your name? My name is Ayman. Esimińiz kim? Atıńız kim? Zarina. Чуа, чуа, чуа. Шахзане. Молодцы. Лиза. Yaqshı. Áne, bir-birinen sulıw, mine, bir-birinen erketay, qánekey. Neshinshi klassań? Bir. Sen? Úsh. Sen? Úsh. Jasıń neshede? Beste. Молодец. Sen neshinshi klassań? Eki. Молодец, bes alıp úyren, yaqshı ma? Al endi olay bolsa, qosıq, stishok, taqmaq bolsa aytamız, qáne. Mına kishkentay qızdan baslayıq, boyı maǵan usaydı. Taqmaqlar ma, stishoklar ma, ayt. Как висло, как висло, как радостно кругом. Мы песню песни, мы песню мы поём. Молодцы, какой песни поём? Ага. Ájaǵa, ájaǵa, aqsha ber, kishemniń qolında júzik alayın, kishemniń qolı jıltırap tursın, 95-tiń balaları qaltırap tursın. Ayna ashtım, ay kórdim, esik ashtım, kún kórdim, ájaǵam menen kishemdi teń kórdim. Aq gúller ashılsın, qızıl gúller shashılsın, ájaǵam toyında shampanskiy atılsın. Kim? Mamam. Mamam, mamasınıń qızı. Mamań kimdi jaqsı kóredi? Papamdı. Ay, ne eken, qánekey. Oy, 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 kóylegiń atı qanday? Kóylegiń atı qanday? Jıltır kóylek. Молодцы, qánekey. Qayaqtan keldiń? Oy, oy, bilmeydi ǵoy. Sen qayaqtan keldiń? Tashkent qalası. Qayaqta ol? Yaqshı, qáne. Kóylek, sulıw eken kóylegiń. Kóylek ózińdiki me, prokatqa aldıń ba? Ózimdiki. Ózińdiki bolsa ne qılıw kerek? Oynap, oynap, lentasın qıyıp qaytıw kerek. Ket, qáne. Xoshamet. Qayshını alıp oyna, qayshını alıp oyna. baxıtlı kúnler. Tort máresiminiń maǵanasın aytıp ótsek, aǵayinler, kelin-kúyewler, turmıstan usı torttay mazalı bolsın, torttay sulıw ómir súrgeysizler, qáne. Ruxsat etemiz kelin-kúyewler otırıwǵa, qáleseńiz oynań. Al endi búgingi toyımız ashıldı dep járiyalaymız, olay bolsa, qaraqalpaq estrada qosıqshımız, qáne. Jaslarımızdıń júrek tórinen orın alǵan, jas úlken aǵa-apalarımızdan alǵıs alǵan, elimizge belgili ózimizdiń, mine, dostımız, bir jaǵınan inimiz Salamat, marhamat, xoshamet, Mámbetnazarovtı kútip alamız, qánekey, xoshametler, qol shapalaq astında. Shoq-shoq qosıqlarımızdı inam etemiz, qáne. Awılımızdıń toyların sawıp, bir pátiyasın alıp júrgen balamız, qáne. Salamat Mámbetmuratov, xoshamet, qol shapalaq astında, qáne, oyın-zawıqlar. Salamat bolıńlar, qáne, marhamat, jáne de saz-sáwbetlerimiz jalǵasadı. Bárshe quda-qudaǵaylarımızdıń, bárshe jas úlken apalarımızdıń húrmetlerine ájayıp saz-sáwbetlerimiz, qáne, marhamat. bársheńizdi oyın-zawıqlarımızdan lázzet alamız, toyxanamızǵa alǵıs aytıp kelip otırǵan bárshe miymanlarımızdıń húrmetlerine shoq-shoq qosıqlarımızdan dawam etip qalamız. Toylar bárshege múbárek bolsın. Dawam etemiz, marhamat, jáne qosıqlarımızdan toyxanamızda Qayrattıń klasslas dosları Ǵabittiń húrmetlerine, jáne de toyxanamızda Sawlattıń bárshe jora-joldas doslarınıń húrmetlerine, Sawlattıń joraları. marhamat, Qayrattıń jorası Tol. Toyxanamızda Talǵattıń joraları húrmetlerine, jaslar aǵzalarımızdıń basshılıǵında Talǵattıń joralarınıń atına marhamat. Jáne jaqlasıwıńızǵa marhamat, toyxanamızda nomeri 32-mektep kollektiv dosları, marhamat. Nomeri 32-mektep. joqarıda video operator jigitler túsirip turıptı, ortada tek bolmaydı, oyın-zawıq boladı, viktorina, shou-biz oyını boladı. Jáne de ájayıp qosıqlarımızdı dawam ettiremiz, qánekey, zakaz boyınsha qosıqlarımız. Toylar boyı bolsın, marhamat, jáne de qosıqlarımızda toyxanamızda Imrannıń atınan boladı, marhamat. Imrannıń húrmetlerine. Dawam etemiz, marhamat, jáne qosıqlarımızda Qayrattıń patshası Aybektiń húrmetine, patshası Aybektiń atınan. Jáne qosıqlarımızdan toyxanamızda Al toyxanamızda Qayrattıń jorası Bahadır, qurdası Ziybanıń húrmetlerine Xorezm qosıq shalmalarına marhamat. Qayrattıń jorası, qurdasları Bahadır, Ziyba. toyxanamızda Nesim jáne de Tınıshlıq apamızdıń húrmetlerine qazaqsha salam beremiz. Jaslarımızdan 2000-jılǵı jigitlerdiń húrmetlerine salamat. Raxmet, aǵayin, tuwısqanlar, qáne, otırıp alayıq, gaz saz, gaz sáwbet deymiz, aǵayin. Ájayıp taǵamlarımız tayın boldı deydi. Ash kotarma bash deydi, orısshası plov, qaraqalpaqshası maylı palaw tayın boldı deydi, aǵayinler. Ájayıp taǵamlarımızdıń waqtında kittay muzıkanı toqtatıp turamız. Assalawma áleykum, áziz xalqım! Assalawma áleykum, qádirdan doslar, tuwısqanlar! Búgingi toyımızdı kórip atqan aǵayinler! Minekey, Nawrız toyxanamızda bir yaqshı toy bolıp attı, aǵayinler. Toylar qutlı múbárek bolsın, baxıtlı bolsın tórt jas. Minekey, Qayrat, Biybi hám de Talǵat, Madinanıń toyı oń bolsın dep, endi bir yaqshı ájayıp toy tileklerin, áziz miymanlar, sizlerden esitemiz, qáne. Zerigip qalmań, biz jaslar toydamız. Házir tilek boladı, onnan keyin viktorina, shou-prizdi, eksklyuziv oyınlar boladı. Hey, kettik! Mine, mına toylar oń bolsın, ilayım, balalardıń baxıtlı bolsın. Balalardıń baxıtlı bolsın, toylarıńız qutlı bolsın. Keńes quda menen Zıliyxa qudaǵayımız, minekey, baxıt. Eki kúnde bir quwanıp atır. Sol Qudayım balalar baxıtlı bolsın, úbirli-shúbirli bolsın. Qudayım sol eldiń, xalıqtıń aldında aq júzli, abıraylı bolıp, ózine ónip, ózine óssin. Sol ata-enesi miyrimli bir kelin, kúyew bolıp júre bersin, xızmetleri eki jaqqa teńdey bersin. Qudayım baxıtlı bolsın. Eki jas baxıtlı bolsın, úbirli-shúbirli bolsın. Ilayım, sol qurǵan shańaraqları bekkem bolıp, sol keyingi jılları Alla toyına da kelip otırayıq. Mına otırǵan jas úlken, jas kishi báriniń úyinde usınday jaqsı kúnlerine barayıq. Hámme úyinde toy bolsın. Búgingi mına berip atırǵan toylar torıǵa ulasqay, eki jas baxıtlı bolǵay, óngey, óskey túbi bir, shaqası mıń bolǵay. Sol barsaq kelsek, usı eki jaslardıń jaqsı kúnlerine, toylarına barayıq, toylar toylarǵa ulasqay. Toyǵa jıynalǵan xalayıq, mine, Keńes aǵamız, apamız eldi jıynap, xalıq jıynap toy berip atır eken. Toylar oń bolsın, uqtı kelin. Mine, jıldıń bası, jıldıń baslanıwı jaqsı baslanıp atır. Tórt jas baxıtlı bolsın. Biybish jiyenim aqılday baxıtlı bol, ónip ós, úbirli-shúbirli bolǵaysań sol. Bárińizge sol toylar oń bolsın, toydan toyǵa ulasa bersin, sol Quda mıń jıl. Miymanlar, minekey, búgingi mına quda menen qudaǵaydıń balalarınıń baxıt toyları oń bolsın. Ózi menen úbirli-shúbirli bolsın. Hámmeni toyǵa jetkize bersin. Mine, toylar oń bolsın, jasına jas qosılsın. Sol awıldıń eń baxıtlı menen kelinler bolıp júre bersin, sonıń menen. Aman bolsın. Qayrat, Talǵat, baxıtlı bolıń. Mına toylarıńız oń bolsın. Sizlerge baxıt tileymen. Qudayım sol úbirli-shúbirli bolıp, baxıtlı kúlip oynap jasay bergeysiz, papa-mamamnıń aldında oynap kúlip júre bergeysiz. Baxıtlı bolıń deymen. Talǵat inim menen Qayrat inim baxıtlı bolsın. Baxıt tileymen, baxıtlı bolsın sol, Qudayım. Toy bola bersin usınday. Ras jorań, semyasında toy bolsın. Qızımız Rash hám Uljannıń toyları oń bolsın, ózinen kóbeysin. Hámme úyine barsaq toy dep júreyik. Ne qıl deymiz, búgingi mine eki jas Qayrat inimiz, Talǵat inimiz baxıtlı bolsın. Qosqanı menen qosa qarsın, ómir jasları uzaq bolıp, úbirli-shúbirli bolsın. Maqon, murındıq balalarıń oń bolsın. Sizlerge de oń bolsın. Biybi, baxıtlı, qurdasıń menen baxıtlı bol, ómir jasıń uzaq bolsın, almısta, almısta aman bolsın, ata-ana da úbirli-shúbirli bolıp júre bersin. Al, ne qılamız, jora? Al, ne qılamız, joramız Talǵat, qurdasımız Mádina, baxıtlı bolıń. Qudayım sol ata-anańızdıń aldında hadal xızmet islep júre beriń. Sol xızmetińiz eki jaqqa teńdey buyırǵay. Baxıtlı bolıń. Mádina, baxıtlı bol, Qudayım. Úbirli-shúbirli bolıp júre ber, ata-ana aldında hadal xızmet islep. Toyda kórise bereyik, Qudayım. Jora, toy baslap atsań, oń bolsın. Qudayım sol qurdas penen baxıtlı bolıp, sol Keńes aǵa, Ziliyxa apanıń xızmetin eki jaqqa teńdey buyırıp, júre bergeyseń, jora. Baxıtlı bol, baxıt tileymen. Mına joralar menen birge qatardıń aldı bolıp, baxıtlı bol, jora. Talǵat jora, Mádina menen baxıtlı bol. Mına toylarıńız oń bolsın. Kúni menen aytıp atqan tileklerdiń bári qabıl bolsın. Jaqsı niyet toylarǵa kele bereyik úyińizlerimizge. Toylar oń bola bersin. Eki jas baxıtlı bolsın. Aytılıp atqan tilekler qabıl bolsın. Toylar oń bolsın. Ne qıl deymiz? Mına eki jas emes, tórt jasqa baxıt tileymen. Óz-ózinen kóbeyip, xızmetleri eki jaqqa teńdey buyırıp, aman-saw júre bersin. Raxmet. Klastasım Qayrat, Qudayım baxıtlı bolsın, úbirli-shúbirli. Inimiz Talǵat hám baxıtlı bolsın. Keńes aǵa, toylar oń bola bersin. Mine, klaslasımız Mádina, qurdasımız Talǵat. Ne, toyıńız oń bola bersin. Úbirli-shúbirli bolıń. Ilayım, Shomanayda menemen degen xojalıqtıń biri bolıp jetise beriń. Ilayım, baxıtlı bolıń. Mına Talǵat, Qayrat, baxıt toylarıńız oń bolsın. Qudayım baxıtlı bolıń, úbirli-shúbirli bolıń, ónip-ósiń. Sol papa-mamańıń aldında bir xızmetińiz teńdey jarasatın bir shańaraq bolıp jetise beriń. Qaraqalpaqqa, ózbekke belgili bir shańaraq bolıp jetise beriń. Qudayım sol baxıtlı bolǵaysız, Qudayım sol. Mına ne qıl deymiz? Joramız Qayrat. Keńesbay aǵa, Qudayım xızmetleri bersin. Usı Begjap sovxozdıń menmen kelinleri bolsın. Usı toy toyday bolsın. Jegenimiz qoy bolsın, ishkenimiz araq bolsın degen ǵoy. Ya? Sonı ne qıl deymiz? Bári oń bolsın, balalar baxıtlı bolsın. Usılardıń bes toyında xızmette bolayıq. Qayrat, jora, toylar oń bola bersin. Usı qurdas penen, Quda qálese, úbirli-shúbirli bolǵan toylarıńda, álla toylarda, Quda qálese, papka toylarıńda bárinde otıra bereyik. Mine, Keńes aǵań aldında Qudayım usı hadal xızmet etip, xızmetińiz eki jaqqa teńdey buyırsın. Endigi jaǵında úbirli-shúbirli bolıń, jora, baxıtlı bol. Mine, joramız Qayrat, qurdasımız Biybi baxıtlı bolsın, Qudayım. Ilayım, usı shańaraqtıń menemen degen kelin-kúyewi bolsın. El xızmetine amanlıq etsin dep, Qudayım. Biyik-biyik jıllarǵa jete bersin, Qudayım. Zor densawlıq, ata-anamız aman bolsın. Raxmet hámmege, toy berip atqanlarǵa da, hámmege saw bolsın. Qudayım sol, hámme baxıtlı bolsın al. Raxmet. Joramız Qayrat, jora, baxıtlı bol. Qurdas penen baxıtlı bolıp, úbirli-shúbirli bolǵaysań. Usı kempir-ǵarrınıń aldında kúlip oynap júre ber. Usı klaslastıń atınan oń bolsın, jora, toyları. Baxıt toyıńa, álla toyıńa kelip júrgenbiz, Qudayım, jora. Mine, jiyenim Qayrat, Talǵat úylenip atır eken, qutlı bolsın. Sol úbirli-shúbirli bolsın. Ájapamız benen jezdemizdiń aldında sol xızmetin etip júre bergey, eki jaqqa da xızmeti teńdey bola bersin. Baxıtlı bolsın al. Qayrat, Talǵat, ne, oń bolsın toylarıńız, qutlı bolsın. Sol ata-anań aldında aman júriń, sol eki jaqqa teńdey bolsın xızmeti. Jáne bir márte oń bolsın, qutlı bolsın toylar. Ne, ájapa, jezde, toylar oń bola bersin. Sol Qayrat, Talǵatlar baxıtlı bolsın. Usınday qızıqların kórip júre beriń. Usını toydan toyǵa jetkize bersin. Assalawma áleykum, húrmetli miymanlar. Mine, búgin jezdem Keńes hám Ziliyxa ájapamızdıń úyinde úlken toy, qos kelin, Qudayım qutlı bolsın. Toyları toyǵa ulasa bersin. Balaları baxıtlı bolsın, úbirli-shúbirli bolsın. Dúnyadaǵı eń baxıtlı insanlardıń biri bolıp, baxıtlı ata-analar bolıp jetise bergey Qudayım. Toyları toyǵa ulasa bersin. Ziliyxa ájapam, jezde, toylar oń bola bersin, balalar baxıtlı bolsın. Ájaǵasınıń toyına kelip otqannan keyin baxıt tileymiz sol. Baxıtlı bolsın, ne qıl deymiz sol. Hámiyshe baxıttıń ortasında, ómirdiń ozarında júrsin. Hámiyshe altın shańaraqtıń biri bolsın. Sol baxıt tileymiz.